Deuteronomi bung 30. Tunding nawnna leh vualzawlna lampite. Huan hichi ahi dinga, hiai thil tengteng na ma ua ka omsak vualzawlna leh hamsiate na tung ua a hong tun a, Toupan hon delhzakna nam tengteng laka na theihkhiak nawn ua, Toupa na Pathian lam na ngat nawn ua, tua thu ka hon piak banga nou leh na tate uh toh na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua a aw na zuih hun chiang un. Israel tunung vualzawlna dingte. Toupa na Pathian un na sal hihna ua a hihmang dia, hon hehpih dia. Toupa na Pathian un nam chih laka hon dalhsakna apan hon pi khawm nawn ding hi. Na lak ua mi vannuai tawppha a delhkhiak a a om uleh, Toupa na Pathian un hiai apan hon pi khawm dia, huai apan hon pi khe ding hi. Toupa na Pathian un na pi leh pute un a luah gam ah hon pi lut nawn dia, na luah ding uh. Aman hon lamzangsak dia, na pi leh pute uh khup in hon pungsak ding hi. Na hihtheihna ding ua Toupa na Pathian un uh na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua na it theihna ding un. Toupa na Pathian un na lungtang uh leh na suante lungtang hon sumsak ding hi. Toupa na Pathian un hiai hamsia tengteng hon simmohte, na melmate uh leh hon hote tungah a tungsak ding hi. Na hong kihei nawn ding ua, Toupa aw na zui ding ua, tuni a thu ka hon piak, a thupiak tengteng na zui ding uhi. Toupa na Pathian un na khut ngakna tengteng uah, na gil ua gah ah, na ganhon gah uah, leh na gam gah uah hoih a tungsak dia, na pi leh pute uh tungah a kipah bangin na tung uah Toupa a kipak nawn ding hi. Hiai dan bu a tuang thupiakte, a dante zui dia Toupa aw na zuih ua, na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua Toupa na Pathian uh lam na ngat phot uleh, Pathian thu in hon naihna. Pathian thupiak tua ka hon piak nou adingin a haksa lou kei a, gamlat leng a hon gamlat kei hi. I zak ua i zuih theihna dingin kua ahia van hon kahsak a, hon laksak ding chih dingin vana om ahi kei hi. I zak ua i zuih theihna dingin tuipi galah kuan ahia hon va hohsak dia, hon laksak ding chih dingin tuipi galah om leng ahi sam kei. Na zuih theihna ding un thu in a hon naih mahmah a, na kam uh leh na lungtang uah a om hi. Pathian tel dia vauhilhna nanung. Tuin na ma uah hinna leh hoih, sihna leh hoihlou ka koih hi. Toupa na Pathian uh it ding, a lampi zui ding, a thupiak, a dan, a vaihawm zui dia tua ka hon thupiak na zuih uleh na hing ding ua, na hong pung ding ua, na va luah ding uh gam ah Toupa na Pathian un hon vualzawl ding hi. Himahleh na lungtang uh a kiheimang a, na ngaihkhiak kei ua, pimang a na om ua, pathian dangte na biak ua, a na uh na sep uleh na mangthang ngeingei ding uh chih thu in ka hon hilh ahi. Jordan lui kan a luah ding a na va lutna gam uah na dam sawt kei ding uh hi. Na ma uah hinna leh sihna, vualzawlna leh hamsia ka koih chih tu a hon theihpih dingin lei leh van ka sam ahi. Huchiin hinna tel un, na hinna ding un, nou leh na suante uh toh Toupa na Pathian uh itin a aw zuiin amah len tinten un, amah na hinna uh, na damsawtna uh lah ahi ngala. Huchiin na pu uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga a kichiam a piak gam ah na teng ding uhi, a chi hi.